Хас биирдии ыалы тымныы тыынынан хаарыйбыт, ааспат-арахпат ыар аһыыны, сырҕа бааһа хаалларбыт ынырыктаах сири туһунан өйдөбүл көлүөнэттэн көлүөнэҕэ сүтүө суоҕа. Сэрии унньуктаах уһун суолун быарынан сыылбыт, атаҕынан кээмэйдээбит, буулдьа буорах уотун ортотунан ааспыт кырдьаҕас саллаат сэрии бааһын этигэр-сиинигэр, дууһатыгар илдьэ сылдьар. Онтон биһиги эдэр көлүөнэ сырдык олохпутугар хааннарын тохпут ытык дьоммутун харыстыаҕын, кинилэр килбиэннээх суолларын кэлэр көлүөнэҕэ сырдата, ааттарын үйэтитэ туруоҕун. 1418 күннээх түүн сэрии уота оргуйбута. 1418 күннээх түүн советскай норуот фашистскай халабыр дьарыктан босхолонор сэриини ыыппыта. Кырыктаах сэриигэ Советскай Союз 11 мөлүйүөн 944 тыһыынча 700 киһини сүтэрбитэ. 1710 куората, 70 тыһыынча дэриэбинэ урусхалламмыта. Саха сириттэн 68 887 киһи сэриигэ ыҥырыллыбыта. Үөһээ Бүлүүттэн 2163 киһи ыҥырыллыбытыттан 1131 киһи эргиллибэтэҕэ. 746 эрэ буойун тыыннаах дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Олохторун биһиги сырдык олохпут туһугар толук уурбут биир дойдулаахтарбытын өрүү саныы, ахта, ытыгылыы сылдьыахпыт. Сэрии толоонуттан кыайыы кынаттаах эргиллэн кэлбит ньургун буойуттарбыт саҥа олох тутулугар туох баар күүстэрин, кыахтарын биэрэн кэллэхтэрэ. Билигин кинилэр биһиги киэн туттар ытык-мааны дьоммутунан буолаллар. Олоххо дьулууру, үлэҕэ бэриниилээх буолуу холобурунан кинилэр буолаллар. Ол курдук биһиги билиһиннэрэр геройбут улууспут эрэ буолбакка, республикаҕа тиийэ суон сураҕа аатырар, эдэр көлүөнэҕэ сатабылын, дьоҕурун тиэрдэ сылдьар Анисим Григорьевич Прокопьев буолар. Анисим Григорьевич Прокопьев норуот маастара, Россия тимир уустарын уонна худуоһунньуктарын союзтарын чилиэнэ, худуоһунньук, оформитель, удьуор тимир, көмүс ууһа, муосчут, скульптор, краевед, этнограф, СССР доруобуйаҕа харыстабылын туйгуна, Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Сэриигэ атын Далыр оскуолатын сэттэ кылааһы түөрдүөн биир сыллаахха бүтэрбитим. Онтон түөрдүөн үс сыллаахха сэриигэ 18-пын туоламмын сэриигэ барбытым. Аҕыйах ый өссө туолбакка эрэ түөрт ыйы туолбакка сылдьаммын сэриигэ барбытым. Ол бараммын аны армияҕа сылдьан 18-пын туолбутум өссө. Сэттиһи бүтэрэрбэр Ворошиловска сэттиһи сэттискэ, алтыска, сэттискэ военнай дьыаланы үөрэппиттэрэ өссө оҕолорго кытта. Онно биһи эмиэ үөрэнэн мин оҕо эрдэхпиттэн, кыра эрдэхпиттэн хааламмыт буоламмын онно даҕаны ол үөрэхпэр мин Ворошиловский стрелок диэн значогу бүтэрэн ылан тураммын ол сэттис кылааһы бүтэрбитим. Ол значокпун илдьэ бараммын ол армия бараммын ол бу снайпер буолуох сылдьар эбит диэн сразу харахха көстөммүн онон тиийээппин кытта снайперскай сборга ылбыттара уонна снайпер гына туох курдук курс курдук үөрэтэн бараннар снайпер оҥорбуттара уонна ол оҥорон ол снайпер буолбут үөрэппит ротабар бэйэбин командир отделениеннан хааллараннар сэрии икки сылыгар бүтэй икки сылыгар толору снайпердары бэлэмниир школаҕа үлэлээбитим ротаҕа элбэх снайпердары бэлэмнэспит буолуохтаахпын уонна сахалар оччотооҕу сахалар биллибиттэрэ бэрт бээ улахан үчүгэй ытааччылар сэрииһиттэр диэн дисциплиналаахтар диэн өйдөөхтөр диэн уонна военнай дьыаланы үчүгэйдик өйдүүллэр диэн уже сэрии маҥнайгы сылыттан биллэр. Өссө сэрии инниттэн Крым сэриитэ диэн баарыта татаарскай Крымнар сэриилэри. Онно эмиэ Хакаттан доброволецтар сэриигэ бара сылдьыбыттар эбит. Армияҕа бараннар онно. Онно сулууспалааннар онно биллибиттэр эбит өссө Россияҕа хакалар сэрииһиттэр диэн. Ол быһыытынан Уһук Быстрый Сталин бу 42 сыллаахха Саха сириттэн кэлэр пополнениеттан, ол призывниктартан бу оҕолору сразу сэриигэ ыытымаҥ диэн, бу оҕолору байыаннай дьыалаҕа үөрэтиҥ диэн. Ол быһыытынан мин 42 сыллаахха ыҥырыллыбыт киһи. Онно ыҥырыллыбыт оҕолор билигин тыыннаах дьоннор онно ыҥырыллыбыт, ол бирээмэҕэ ыҥырыллыбыт дьоннор биһиги тыыннаахпыт. Ол дьолбут бэйэбит эмиэ туһунан туспа. Ол биһиги дьолбут ол Сталин оҕонньор баар буолан биһигини оннук. Өйдөөх киһи ол. Бу саха дьоннорун үөрэттэрэн. Онно мин снайпер буолбутум. Ити аатырар Хабыргы сирээппит эмиэ эмиэ ол эмиэ онно мин бииргэ барбыппыт биһиги. Ол эмиэ онно эмиэ баран командир буолбута, командирскайга талааннаах политик Уҕардааттан эмиэ онтун политиканы да эмиэ туспа искэрдим. Хайдым онно кини оннук линиянан баран командир буола хаалт. Биһи буоллаҕа ол бу пулеметчик диэн связистэринэн диэн Маны үөһээ Бүлүүттэн ол туохха миигин кытта барбыттартан манна Михополев Герасим диэн, Испирдиэнэп Бүөтүр диэн, Лааһарап Уйбаан Васильевич диэн Түүлээхэптэр эҥин дэннэр бааллар этилэр. Олор барыта Будищев да диэн баар этэ. Түүлээхэп Киэсэ диэн тус-туспа роталарга түбэспиппит. Ким снайперскайга, мен снайперскайга икки уол түбэспиппит. Биир Иванов диэн ким диэн бу Нам уола этэ, ол сэриигэ барбыта. Аны туран үгүс оҕолор мин билэр ааттыыр оҕолорум хойут ол бииргэ үөрэнэр буоламмыт онон билбитим. Уонна ол элбэх ох киһиттэн төһө киһи фроҥҥа баран өртө биллибэт. Тугу ити аататылаабыт дьоннорум бүтүннүү манна сэрииттэн кэлэ манна өлбүттэрэ. Лааһара бу былырыын өллө дуу, быйыл өллө дуу. Үөһээ Дьокуускайга олорор киһи. Мехаполе соторутааҕыта өлтө. Ити Дудукаптааннаах чай. Ити Алексей Иванович Иванов диэн учуутал бары барытын айпадтар араас специальностаах дьоннор этибит. Уонна специальноһы ылан бараммыт аны бэйэбит ол сирбитигэр ол запасной чаас чаастар диэн аатыраллар ол байыаннайдары үөрэтэр запасной чаастар диэн. Ол иһин запасной чаастар диэн аатырбыттар. Үөрэтээччилэр военнай запасной холобур үөрэхтээх дьон уже сэриигэ киирэн иһиэхтээх буоллахтар дии. Просто мантан бардыҥ да сэриигэ киирдэххинэ тугу билиэххин. Онно киирэн иһэн элэҕин. Манна үөһээ Бүлүүттэн ол туохха миигин кытта барбыттартан манна Михополев Герасим диэн, Испирдиэнэп Бүөтүр диэн, Лааһарап Уйбаан Васильевич диэн Түүлээхэптэр эҥин дэннэр бааллар этилэр. Олор барыта Будищев да диэн баар этэ. Түүлээхэп Киэсэ диэн тус-туспа роталарга түбэспиппит. Ким снайперскайга, мен снайперскайга икки уол түбэспиппит. Биир Иванов диэн ким диэн бу Нам уола этэ, ол сэриигэ барбыта. Аны туран үгүс оҕолор мин билэр ааттыыр оҕолорум хойут ол бииргэ үөрэнэр буоламмыт онон билбитим. Уонна ол элбэх ох киһиттэн төһө киһи фроҥҥа баран өртө биллибэт. Тугу ити аататылаабыт дьоннорум бүтүннүү манна сэрииттэн кэлэ манна өлбүттэрэ. Контузия ханна бу Контузияны ол Япония сэриитигэр. Сэриигэ аттыбар туох снаряд эстэн дэйэн хаалтым. Онтон ол кэнниттэн туох чэ туора роб хаһа турар буоллаххына ону кончай диэтэхтэнэ чай дииллэр да туох дииллэр да били оруобуна билиҥҥи туругум курдук билигин оннук оннук буола хааллым дьүлэй буола хааллым кырдьан онно ол онтум эмиэ туохтаата быһыылаах оҕуста быһыылаах эрдэ дьүлэй буоллум дии саныыбын бачча киһи алыс үлэ булуохтаах этим диэн Ону бу перепонкам алдьаммыт быһыылаах. Манан буруотахха, ол аайы перепонкам алдьанан онон били тыынаайдым. Биир кулгааҕым оннук. Онон били бу кулгаахпынан мөлтөхпүн. Бу кулгаахпынан истэ сатыыбын. Бу кулгаахпар аппарааттана сатыыбын да онно үчүгэй буолбат. Оҥордук уонна Уонна манан эппинэн араанньылаахпын, интэриэснэй араана, уҥуоҕун алдьаппатахтара сыыһа таҥкааспыттар дьоппуоннар да. Дьоппуоннар сэриилэрэ диэн эмэ алдьархайдаах, эрии түргэн, алдьархайдаах күүстээх эрий буолта. Биһи армиябыт күүһэ бэрт буолла. Уопута бэрт. Үөһэттэн, аллараннан уонна техника, араас техника морскойтан кытта бүтүннүү таах курдарыта ытыала аҕыйах биир ый иһигэр бэриннэрбиппит. Ону биһиги хингаанынан пехоталар хингаанынан диэнинэн хайлаарынан туорааһыҥҥа ол эрэ эбэт этэ. Ону хайлаарына сытааччыларыҥ буолла бу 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 көрө сытан манна киирэн иһэр пехотаны манна кинилэр таах үөһэттэн уунтара көрө сытаннар кургаттылар. Ону били биһи биһи авиацияларбыт үттү буомбалаан, орудиега үттү тыалаан инньэ саас тоҕото тэптэн бүтүннүү тиэрэ тиэрэ маары. Кинилэр хайа иһин дэлби хаһаннар хас да сылы быһа эриигэ бэлэмнэнэн даже кэпсииллэр этэ ол муосталара бу паркеттаах ол хайаны хаһан ол сылдьар хороонноро дьиэлэрэ. Оннук үчүгэй культурнай ыраас сиргэ сытаннар эрилэһиэхпит дии санаабыт. Япония, Германия кыайбыта буолла Японияттан бөттүттэн аны биһигини сэриилээн баһылаабыт ырааппыт буолуохтаах этэ. Мин ол бэйэм сэриилэһиэм кэриэтэ ол снайпердэринэн үөрэтэммин мин элбэх ордук туһаны оҥорбутум буолуо дии саныыбын. Билигин сорох дьоннор эмпэҕэ арҕаа сэриигэ сылдьыбатах эбиккин диэн. Онно военкоматтар инньэ дииллэр. Эбэтэр бэтэрээ эбэтэ куорат киэнэ эмиэ эмиэ инньэ диэри гынар. Арҕаа сэриигэ сылдьыбатах эбиккин буолбат. Түөрдүөнү сыллаах барбыт киһи хайдах мин онно саһан олорботоҕум. Наоборот ордук туһалааҕы идэҕэ үлэлээммин өссө мин Ол бэлиэбэр отличник РКК диэн уһаҕана наҕараада баар эбит этэ. Оннук ол бэйэтэ нүөмэрдээх син медаль курдук өссө билиҥҥи медаль нүөмэрдэрэ суохтар. Ол знак нүөмэрдээх инньэ гынан бэйэбэр баар билигин даҕаны онтон. Ону ситтэҕинэ да көстөр. Таа уонна Германияны кыайыы иһин диэн медаллаахпын. Уонна Аҕа дойду сэриитин бу ордена эмиэ ол эмиэ туоһулуур арҕаа сэриигэ кыттыбытым туһунан иһин кыттан. Оттон Японияны кытта сэриигэ туспа ол бэйэтэ туспа медаллардаах. За отвагу, за боевые заслуги уонна Японияны кыайыы иһин диэн эмиэ боевой наҕараадалардаахпын. Уонна бэйэм сэрииттэн кэлэн бараммын үөрэммитим. Бэйэм уус төрүттээх этим. Инньэ худуоһунньук буоларга баҕалаах этим, онтум табыллыбатаҕа. Инньэ медик үөрэҕэр үөрэммитим. Медиктээбитим. Пенсияҕа таххахпар да Биэһэн сылтан үөрэнэн биэнсийэ сылга диэри үөрэнэн Дьокуускайга Якутскай фельдшерскай оскуоланы бүтэрэн бараммын кэлэн манна оройуоммар пенсия тахсыахпар диэри биэксэллээбитим уонна стоматологтаабытым. Уһуннук. Онтон уонна Манна олороммун эмиэ ол үлэбиттэн, медицинскэй үлэбиттэн ирдэтэбит диэн ааттааннар Россовекка культура отделын сэбиэдиссэйинэн 10 сыл үлэлээбитим. Онтон пенсия таххыбытым. Онно доруобуйа харыстабылыгар үлэлиир кэммэр отличник здравоохранения СССР диэн 72 сыллаахха звание ылбытым. Онтон культураҕа кэлэн бараммын эмиэ 76-лаахха заслуженный работник культуры аатырбытым. 1967 сыллаахха Октябрьскай революция бүһүн сыллаах юбилейыгар анаан Анисим Григорьевич Прокопьев, Егор Николаевич Крылатовы кытары Хотун Бүлүү феноменын оҥорбуттара күн бүгүҥҥэ диэри биһиги улууспут киэн туттуута, биир ураты көстүүтэ буолар. Уруйан райком Россия туохтаабыта ол Октябрь бүссэтин бастарга туара бэлиэ оҥоруохха диэн буолбуттара. Онно маны уһуйду дьоннору бүтүннүүбүтүн ыҥыран ылан манна эскизтэ оҥорун туара былаан оҥорун диэбиттэр. Онно араас эскизтэр киирбиттэрэ. Онтон кырылаатар икки эскизпит буолбута. Холобур, искусственно таас оҥоруохха. Инньэ атыннан маны хайдах да билин бронзаҕа иһин оҥорор кыаҕым Баччалаах үлүгэр бронзан хатталаҕан. Уонна ону элбэхтик кутуохха наада, элбэхтик ыбааххалыахха наада. Биһиги маҥнайгы ыалбыт диэн ол 60 сылларга аан маҥнайгы монументальнай курдук нагляднай агитацияны тэрийии манна биһи оройуоммут хаалаабыт курдук көрсө республикаҕа. Биһи манна ол ити Кыайыы кулууп иннигэр халдаат эмиэ ити Кыайыы сүүрбэ сылыгар оҥоһуллубута. Ону мин уонна Амазаев диэн худуоһунньуктуун оҥорбуппут. Кыайыы сүүрбэ сылыгар улахан эмиэ бырааһынньык этэ онно. Онтон онтон Кыайыы түөрт сылыгар ити Кыайыы 30 сылыгар ыһыахтыыр сиргэ пааркаҕа ити эмиэ туох баар ити стелла эҥин баар. Итини эмиэ оҥорбутум. Онтон Кыайыы түөрт сылыгар дуу 45 сылыгар дуу Кыайыы площадын оҥортум. Так уонна хойут Юрий Николаевич аатынан оскуола аһыллыытыгар ити Юрий Николаевич бүүһүн оскуола иннигэр средняя школа Юрий Николаевич аатынан оскуола иннигэр ити Нерюнгри тааһын, гранит тааһын чочуйан бэйэм сиэмминээн кыыһым Дьокуускайга олороллор. Ол киһилиин ол ол оҕо буоллаҕына тугу Ленинграды Репин аатынан академияны институту бүтэрэн монументальнай скульптор. Бэйэм төрүттэрим оннук былыр араас бу маннаҕа бэйэбит тэһирбит хоту ити Анаабыр ити Өлөөн ити ким Чохотор уйаттарынан уонна Бүлүүһүнүн уйаттарыгар бэйэлэрэ бараннар уһанар дьоннор эбит. Ылаҥ уустара диэн ааттаах ааттаах дьоннор. Онон төрдүм уустар Өлүөхүнэ худуоһунньук буола хааммар сылдьар. Член Союза художников буолбутум биир күн оннук идэҕэ үөрэммэтэх киһибин. Онон чисто бэйэм практически үлэбинэн маастардар туох профессионаллары кытта бииргэ быыстапкаларга элбэх быыстапкаларга кытынным. Инньэ 1991 сыллаахха ровно Советскай былааһы баттаһа Член Союза художников аатын ылбытым. Элбэх уонна международнай быыстапкаларга да кыттыталаабытым. Уонна Советскай Союз улахан куораттарыгар элбэх быыстапкаларга эмиэ кыттыбытым. Инньэ ол биллэммин туохтаатым. Дьэн үлэлиир темата сүрүн ханныгы сүрүнэ? Искусство былыргы традиционнай ол бэйэбит төрүт прикладной искусствобыт диэн ол муос, үрүҥ, көмүс, тимир ууһа. Холобур дьахталар киэргэллэрин оҥорор этим. Билигин краеведческай музейга Дьокуускайга турар. Мин оҥорбут манна улахан манна хатыйар туох илин-кэлин кэбиһэр. Уонна туох баар икки биир дьахтар ыҥыыра, биир эр киһи ыҥыыра диэн оҥортообуттарым эмиэ Дьокуускайга краеведческай музейга тураллар. Уонна онтон да атын атын оҥоһугум элбэх этэ. Уонна нэһилиэнньэҕэ манна олороммун эмиэ уустары эмиэ хомуйаммын эмиэ уһаннарда сылдьыбытым. Былыргы ол оҥоһуктарга тэрийэн. Бастаан ол кэнниттэн аны кэнниттэн промкомбинакка туохха бытовойга эмиэ оннук үлэлээн сылдьыбыттара. Уонна муоска буоллаҕына эмиэ бэйэм чааһына эмиэ харахпынан көрөммүн ол тиискэ үөрэнэ бара сылдьаммын стоматологияҕа бара сылдьаммын ону муосчуттары буламмын ону көрөммүн онтон үөрэнэммин бэйэм эмиэ сотору муосчут буола хаалтым. Улахан уус идэ диэн удьуор уһун киэн удьуордаах эбит Бүппэт эбит. Мин ону хайҕаа диэн былыргы төрүттэрбит ылаҥ уустара диэн ааттаналлар. Ол онтон дьэ ол ол ылаҥҥа аны ньуучча кэлэн холбоһор. Ньуучча эмиэ төрүттээхпин. Онон ол оло бүтүннүү уустар. Ол кэлбит дьону бүтүннүү уустар. Инньэ гынан мин дьоннорум бэйэм дьоннорум эмиэ уустар этилэр. Онтон миигиттэн төрөөбүт оҕолор Икки уоллаахпын. Икки уолаттарым Бииргэһим тифлофизик диэн эмиэ уус идэ ол тимир хастаабын үөрэтэр билэр учуонай да буолар кыахтаах этэ ону доруобуйатынан салгыы үлэлээбэтэҕэ онон билигин Дьокуускайга олорор просто инженер биир уолум буоллаҕына эмиэ манна кыракый үс сыллаабыта идэтинэн математик улахан уолум физик Ол уолаттар эмиэ манна оскуолаҕа эҥин улахан өттүгү уол кыракый оскуолатыгар учууталларын хаара куруук оскуола куруһуогун оҕолор куруһуогун эмиэ оҥорорго муоска тимиргэ куруһуоктара аһыллар этэ. Кини эмиэ оҥорор тыл баара оҥорор кыахтаах. Ол Юрий Николаевич бииһин биһи бэйэбит ол чочуйбуппут. Ол иэммитинээн Сиэммитинээн уонна ол икки уолум буоламмыт чочуйаммыт. Алта туонна, 5 туонналаах тааһын ньиргири тааһын аҕаланна, тиэн аҕаланна Дьокуускай улица кутан биэрт, күөкээн биэртэр. Манна гылыыбан. Ону үттүһүннэммит хас да ыйы быһа онно үлэлээммит оҥорбуппут. Ону билигин тааһы да чочуйарга кинилэр эмиэ үөрэнэхтэр бэйэлэрэ даҕаны киирэн үлэлээн барыах курдук буолаллар. Ону биһиги били тааһы сыыһа чочуйдуҥ да билэн хаалар. Ол иһин барыта ол биһиги хонтуруоллаан, ол үөрэхтээх киһи хонтуруоллаан, онон барытын кыралаан, кыралаан, кыралаан ылан чочуйан тохтубун оҥорон таһаарбыппыт. Ол төрүттэрим уус буоланнар туохтаабытым кэлин ол өйдөөбүтүм бу саха былыргы традиционнай оҥоһуктара прикладной искусствота особенно культурата сүтэн эрэр эбит диэн. Били сэрии бирээмэтигэр былыргы оҥоһук көмүс оҥоһуктар кыһыл үрүҥ көмүстэр сэриигэ эмиэ барбыттар. Били ити улахан туохтарга техникаларга оннук араадьыйаҕа эҥин даҕаны ити туох көмүс барар эбит. Онон онно иһиттиэҕэ барбыттар эбит. Оннук. Инньэ онон саха сирин ол искусство былыргы традиционнай искусствота, культурата эмиэ сүтэн эрэр эбит. Маны биһиги уһанар дьоннор, уус соҕус дьоннор сөргүтүүһүбүт диэн. Инньэ дии санааммын республикабын кэрийэ сылдьаммын ыҥыырдары уруһуйдаммытым баар. Оскуолаҕа урут оҕолор оскуолаҕа хомуйа-хомуйалар кыайан харайбаккалар бүтэһигэр уоттаан да кээспиттэр, иннэммиттэр, быраан кээспиттэр. Оннуктары биир эмит музейга баарын, биир эмит ыалга баарын ону көрдөөһүдэммин отуттан тахха ыҥыыры буламмын уруһуйданан бэйэм оччотооҕу фотоаппарааппыт да уруһуйданан Аны сорох музейдарга баар дьонноonu музейдар көҥүллээбэттэр. Баҕар аары сылдьар киһи буолуо. Уолдаҥы биир киһи музей үлэһитэ инньэ диэн турар Көҥүллээбэппит. Саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствота сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит биһиги киэн туттар, ытыктыыр биир дойдулаахпыт Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Анисим Григорьевич Өрөгөйдөөх Кыайыы күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Дьиэ кэргэҥҥэр нус-хас олоҕу, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт! Түмүкпэр биир дойдулаах буойун-учуутал Александр Николаев хоһоонун аныыбын. Сэрии диэн иэдээннээх ыаратыҥ, сэриини утары тыл этиҥ, сэрии баар уһукпун кырыыбын, мултуппут кинини кырыыбын. Ким сөпсүөй өлүүгэ барыаҕын, олоҕун онно барыаҕын, өлүүгэ наадыйбат сир үрдүн, өрүүтүн эйэлээх тыал үрдүн.